Oke guys, selamat malam. Hari ini 16 Oktober 2025. Oke, pada malam ini saya akan melepas ke Kuala Lumpur, trip travel untuk kali ini. Tapi sekarang ni saya punya flight delay. Sebenarnya 7.50 pelepasan, tapi sudah delay ke 8.55 macam tu. Oke, sekejap lagi kita akan boarding. Trip ni adalah trip keempat saya ke Kuala Lumpur. Lebih kurang 8.30 malam kami pun telah boarding untuk masuk ke pesawat. Dan ini adalah flight kedua saya pelepas ke Kuala Lumpur di waktu malam. Penerbangan malam ni kita gunakan pesawat AirAsia, penerbangan dari Tawau ke Kuala Lumpur. Dan penerbangan ini mengambil masa lebih kurang 3 jam untuk sampai ke Kuala Lumpur dari Airport Tawau. 8.55 malam pesawat pun take off berlepas ke Kuala Lumpur. Dan Alhamdulillah dalam penerbangan ini cuaca pun baik. Lebih kurang 11.50 malam pesawat pun mendarat di KLIA International Terminal 2. Dan juga keadaan airport memang sunyi tengah malam ni. Oke guys, kita telah pun sampai di KLIA International Terminal 2. Sekarang menunjukkan jam 12 lebih. Kita baru mendarat pada tengah malam ni setelah pesawat kita delay tadi lebih kurang sejam. Seperti biasa, apabila kita sampai di Airport KL, kita mesti menaiki beberapa pilihan transport untuk ke pusat bandar KL. Dan malam ini saya memilih transportation bus untuk ke pusat bandar KL. Oke guys, sekarang kita berada di tingkat 1 KLIA Terminal 2. Sekarang kita di bagian terminal bus lah. Untuk kita akan menggunakan Skybus ya. Transportation bus untuk ke KL Central. Setelah menunjukkan jam 12.29, sekejap lagi kita akan boarding untuk menaiki bas ke KL Central. Oke, perjalanan ke KL Central melalui bas ini mengambil masa lebih kurang sejam 10 minit macam tu. Nanti kita akan jumpa di KL Central. Oke, sekarang kita masuk boarding untuk ke bas menuju ke KL Central pada tengah malam ini. Jam 12.30 tengah malam, bas pun mula bergerak meninggalkan airport untuk ke destinasi pusat bandar. Dan selain daripada menggunakan bas, kita juga boleh menggunakan transportation awam yang lain seperti Train Express dan juga Grab untuk kita sampai ke pusat bandar. Sampai saja di KL Central, saya terus menggunakan Grab untuk pergi ke hotel untuk check-in. Dan juga disebabkan jam menunjukkan hampir jam 2 pagi, saya mengambil keputusan untuk terus rehat di hotel untuk explore KL pada hari esok. Oke guys, hari ini adalah hari kedua di KL. Oke, sekarang baru habis siap semua, mandi semua di hotel. Sekarang tujuan kita akan pergi ke salah satu tempat di area KL nih untuk kita breakfast lah untuk pagi ya, sebelum kita bergerak pergi Genting pada hari ini. Oke guys, kita telah pun sampai di lokasi sarapan untuk pagi ini, yaitu terletak di sebelahan dengan Masjid Jami'. Tempat ini adalah tempat yang famous lah untuk kita sarapan roti. Lokasi ini adalah salah satu tempat yang sangat famous untuk breakfast bagi warga lokal di sekitar KL ni. Dan juga lokasinya sangat berdekatan dengan stesen LRT Masjid Jami'. Menu sarapan yang populer sini adalah roti spesial, yaitu hidangan roti canai dengan kuah kari, sambal dan juga telur rebus. Dan semestinya hidangan macam ni sangat sesuai combine dengan teh tarik. So far rasa hidangan ni memang sedap. Oke guys, kita sudah selesai sarapan tadi. Sekarang kita menuju ke stesen LRT Masjid Jami' untuk kita pergi ke KL Central. Dan seterusnya kita akan pergi ke Genting. Oke, stay tune. Untuk ke KL Central kita harus menaiki LRT dari stesen Masjid Jami'. Sudah sampai ke KL Central, kita harus turun ke bawah menuju ke stesen bus untuk tujuan ke Genting Highland. Untuk tiket bus saya sudah menempa awal melalui aplikasi EasyBook. Dan juga perjalanan mengambil masa lebih kurang sejam untuk sampai ke Genting.
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. Listen the way you touch me. I don't know much. Oke guys, kita telah pun sampai di Genting Highland. Sekarang kita berada di Awana Sky Avenue. Kita akan explore di kawasan Genting ini. Sekejap lagi kita akan naik ke atas untuk ke cable car. My love is yours. Sebelum menaiki cable car, saya mengambil masa untuk explore di bahagian Genting Premium Outlet nih. Di sini terdapat banyak butik jenama premium yang boleh kita kunjungi. Bagi yang mau shopping, di sini adalah tempat yang sesuai untuk kamu. Dan juga banyak promosi diskon yang mereka tawarkan di sini. Say I got you skinny dipping deep inside my head, inside my head. Selain daripada butik jenama, di sini juga terdapat food court yang menyediakan berbagai jenis pilihan makanan. Dan harga makanan di food court ini cukup berpatutan. Bagi kamu yang belum breakfast dan makan tengah hari, boleh try makan di sini. I think that you could have it. Everything you do, I wanna do it with you. Don't ever wanna miss you. Selepas selesai explore di bagian Genting Premium Outlet nih, seterusnya kita ke atas untuk menaiki cable car. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping. Oke, sekarang saya akan lunch di Skyway. Saya akan pergi ke satu tempat yang begitu harga pun murah, budget, tapi padu guys. Kita akan pergi melalui cable car. Sana baru kita akan lunch untuk tengah hari. Oke, kita jumpa sana. Untuk pergi ke Sky Avenue, kita harus menggunakan cable car untuk naik ke atas. Cuaca pada ketika ini hujan gerimis dan berkabus, dan aktiviti di luar pun sangat terlihat. View dan pemandangan melalui cable car ini sangat lawa. Kamu harus coba pengalaman ini. Apabila kita menaik ke cable car, kita akan melalui Genting Sky World, yaitu outdoor theme park yang berada di bawah. Dan view-nya cukup lawa. Oke guys, kita telah baru saja sampai di Awana Skyway. Oke, sini kita akan cari lunch dulu. Kita akan lunch tengah hari. Lepas itu baru kita akan explore sambung ke depan. Apabila kita sampai di Genting Sky Avenue nih, banyak tempat yang boleh kita explore. Seperti mall dalam nih, indoor theme park, outdoor theme park, dan juga Sky Casino. Pada tengah hari ini saya mengambil keputusan untuk lunch di sini, yaitu Binas. Restoran ini adalah satu franchise yang berasal daripada Penang. Ia berkonsepkan makanan Chinese food dan juga makanan lokal Malaysia. Dan juga untuk harga makanan dan minuman adalah antara yang termurah di Genting nih. Untuk kualiti makanan dan minuman pula memang sangat puas hati di sini. Dan pelanggan di restoran ini sangat ramai. Oke guys, saya sudah try di restoran Binas nih. Rasanya memang puas hati, memang sedap makanannya semua. Makanan sedap, minuman sedap, dia punya acted pun sedap. Saya rekomen kamu kesini lah bila kamu ke Genting, ke Skyway. Kamu wajib datang ke sini, ke Binas. Makanan, minuman dijamin puas hati.
Lokasi seterusnya kita ke Skytropolis, yaitu indoor theme park yang berada di Genting. Tempat ini adalah tempat yang wajib juga untuk kita kunjungi. Pelbagai permainan yang mereka sediakan dan sangat sesuai untuk bawa family ke sini. Sebelum ke Genting Skywall, saya mengambil masa lagi untuk explore di beberapa tempat dalam mall ni. Selain daripada indoor theme park, banyak lagi yang kita boleh dapatkan di sini. Antaranya seperti tempat makan yang unik macam ni dan juga Sky Casino. Seterusnya kita akan turun ke bawah untuk ke Genting Skywall. Untuk tiket masuk di sini kita boleh membeli secara online ataupun secara walk-in di sini. Untuk harga pula, bagi dewasa warga negara Malaysia berharga RM168, bagi kanak-kanak berharga RM86. Harga untuk foreigner pula berharga RM198, manakala kanak-kanak RM116 seorang dan RM39 untuk pemegang IC Pahang. Okey, sekarang saya sudah beli tiket dan sudah masuk ke Genting Skywall. Ini dah. Tempat ni dari dulu lagi masuk, tapi baru sekarang memang masuk. So, tiket dia betul-betul mahal guys, betul-betul mahal. 160 lebih hingga 190 lebih untuk dewasa punya. Okey, jom kita explore dalam. Genting Skywall ni menyediakan taman permainan outdoor. Selain itu, mereka juga menyediakan hiburan yang menarik di setiap tempat di sini. Dan di setiap lokasi mempunyai hiburan dan permainan yang berbeza. Bagi yang membawa kanak-kanak, kamu harus pantau dan memilih lokasi permainan ataupun hiburan yang sesuai untuk anak kamu. Kerana setiap permainan dan hiburan di sini mempunyai kategori yang berbeza. Setiap lokasi di Genting Skywall ni mempunyai tema yang tersendiri dan juga konsep mereka bertemakan movie-movie yang selama ini kita saksikan. Dan memandangkan ketika ini baru saja habis hujan, cuaca di sini sangat sejuk dan berkabus. Sejuk guys, sejuk. Tempatnya sejuk. Okey, untuk kamu guys yang datang Genting, kamu wajib ke sini. Kamu wajib rasa pengalaman di sini. Memang best roller coaster sana. Bagi aku, tempat ini sangat best dan berbaloi untuk kita kunjungi. Kerana di setiap fasiliti hiburan dan permainan dia sangat memuaskan. Di samping tu, selain daripada hiburan dan permainan, kita juga boleh mengambil kesempatan untuk mengambil gambar di setiap beberapa kawasan di sekitar yang unik ni. Whoa, hey! Now to make this of the casket, we need everyone to participate in this next dance. Who would like to join us? We definitely need your help too. So make sure all of you with your imaginary rockets in the air. Alright everyone, follow along. Let's go the Pumpkin Monkey! And here's
Come on. Up and down. Up and down. Side to side. Side. Up and up and down and down. And so. That's right. Oh, one more time. Up and down. Up and down. Side. But now that you are here, I kept thinking that I could never live, that I could fly. And I spent hours on how to get along. Go on now, go. Walk out the door. Don't turn around now. Jujur, pada ketika ini masih belum puas untuk explore di sekitar kawasan Genting Skyworld nih. Memandangkan tiket pas kembali ke KL sudah ditempas secara online, saya pun bergegas keluar dari lokasi ini dan menuju ke cable car untuk ke terminal bus dan kembali ke KL. Dan sure akan kembali ke sini nanti. Oke, selamat malam guys. Malam ini kita akan dinner di Pavilion Bukit Bintang. Kita akan pergi ke food court bagian bawah untuk dinner. Oke, jom. Food court di Pavilion Mall ini menyediakan pelbagai jenis sajian makanan dan kita boleh memilih makanan dan minuman mengikut selera kita sendiri. Pelbagai jenis pilihan makanan mengikut makanan tradisi dari pelbagai negara yang kita boleh dapatkan di sini. Oke guys, malam ini di Pavilion Food Court saya makan di sini. Ini pilihan saya di Pavilion, chili banh mi ya. Saya mau try, macam mana aja punya mie. Disebabkan badan masih merasa sejuk selepas pulang daripada Genting, saya pun memilih makanan sup pada malam ini. Dan rasa sup chili banh mi di sini pun sedap. Oke, sekarang saya berada di salah satu pasar malam yang terkenal ya di area Bukit Bintang, Kuala Lumpur, yaitu dikenali sebagai Pasar Malam Jalan Alor. Tempat ini adalah tempat yang wajib lah ya untuk kita kunjungi apabila ke Kuala Lumpur, dan juga tempat ini menjadi tumpuan para pelancong, tak kira lah dari luar maupun dari dalam negara juga. Oke, macam mana suasana dia? Kita akan explore tempat ini. Oke, jom. Lokasi ini ialah Jalan Alor, dan lokasi ini menjadi destinasi yang populer bagi para pelancong. Ia menyediakan makanan dan minuman berkonsepkan street food. Di sini kita boleh membeli secara bungkus, dan juga terdapat beberapa restoran di sekitar ini untuk kita chill dan makan malam. Dan juga street food Jalan Alor ini beroperasi pada setiap hari hanya pada waktu malam. Juga lokasi ini terletak di area Bukit Bintang. Bagi kamu yang datang ke KL, lokasi ini adalah destinasi yang wajib untuk kamu singgahi. Karena di sini bermacam-macam pilihan makanan, minuman yang unik yang boleh kita beli di sini. Tetapi untuk yang Muslim, kita kena berhati-hati dan bijak memilih di sini. Karena di sini juga terdapat makanan yang non halal. Selesai saja explore Jalan Alor pada malam ini, saya mengambil keputusan untuk pulang ke hotel untuk rehat dan persiapan tenaga untuk hari ketiga esok. Terima kasih kepada semua yang melihat video ini dari mula sampai habis, dan jangan lupa saksikan sambungan vlog video saya untuk hari ketiga pada masa yang akan datang. Sekali lagi untuk anda semua, selamat datang. Thank you so much.